Gobierno central uksankirinakax janirakiw mamachaqa decreto supremo kamachi utt'ayawayapxi, akampix amtasirakiwa Autoridad de Regulación y Control del Sistema de Salud Pública qullawi tuqin askinjam phuqanchawinaka chikanchayaña, ukhamata markachirinakaru yanapt'añataki. Computadoras khipus apnaqawi tuqitxa p'iqinchirinakaxa mayipxarakiw mä informe uñanchayañapa ministro Eugenio Rojas, niyakxay jupax taqpach phuqhawinak saraychispana, jay ukhamat taqpach uñanchawinakas ukhamarak qhanañchawinakas askinjama utt'ayasiñapataki. Demanda marítima tuqitxa Qullasuyu markasaxa niyarakiw askinjam phuqhawinaka sarayaraki réplica apnaqawi tuqina ukhamarak kamachi qillqawinakana, ukhamatak khaysa Corte Internacional de Justicia tuqinxa askinjama wakichawinakampi chikanchasiñataki. Gobierno municipal Achacachi markana juk'ampiw jan walt'awinakaxa kurunakana uñanchayasi, markachirinakax amtapxarakiw alcalde municipal Alluparu jaqsuña p'iqinchawipata, jan aski irnaqawinaka chikanchayatapata. Carnaval urunaka purinkipanxa Altupata markanxa apasirakiniw mä jach'a qhatu Feria Empresarial Carnavalera sutini, ukhamat uka urunakax askinjama taqi kasta aljt'awinakampi markachirinakaru chikanchayañataki. Brasil anqaxa markanxa p'iqinchirinakax amtapxarakiwa militarización ayukampi chikanchayaña Río de Janeiro jach'a jawira tuqiru, niyakxaya qhipa pallapallanakax amtapchispaxa motín policial ayukampi chikanchasiña, jay ukhamarak p'iqinchirinakax wakichawinaka niya phuqanchapxaraki.